Аслӑ шкулти лекцисемпе практика занятийӗсене мӗнле майпа кӑсӑклӑрах тума пулать? Студентсем хӑйсемех шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерсе вӗренӳ йӗркине улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Кун пирки Раҫҫейри 32 университет хастарӗ Чӑваш Енре иртнӗ вӗрентӳ пахалӑхӗн форумӗнче калаҫрӗ. Вӗренӳ йӗркине сӑнаса пырса хак пама чылай университетра ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – пӗлӳ пахалӑхне ӳстересси. Мӗнле майпа кашни хӑй суйлать. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӗслӗхрен студентсем йышӗнче чи лайӑх ушкӑн, вӗренӳ отличникӗ конкурссем йӗркелеҫҫӗ, наукӑпа практика конференцийӗсем, ҫамрӑк специалистсене хатӗрлекен шкулсем рейтингсем тӑваҫҫӗ. Кулленхи ыйтусене ҫавра сӗтелсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Калӑпӑр, вӗсенчен пӗринче студентсем аслӑ шкула ирхине пурте ӗҫе васканӑ вӑхӑтра ӗлкӗрме йывӑр пулнине пӗлтерчӗҫ. Тен, расписание урӑхла та йӗркелеме май пур. Мӗнпур ыйтӑва пахалӑхлӑ вӗренӳшӗн общество организацийӗн эксперчӗсем йышӑнчӗҫ. Вӗсене тренингсемпе тӗрлӗ лекцисенче хатӗрленӗ вунӑ проектпа пӗрле пӑхса тухӗҫ. Раштавӑн пӗрремӗшӗччен студентсен канаш сӗнӗвне хак парса хуравне пӗлтерӗҫ. Унтан чи усӑллӑ ҫӗнӗлӗхсемпе кирек мӗнле аслӑ шкулта усӑ курма пултарӗ. Кашни аслӑ шкулта халӗ волонтерсен юхӑмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Форум иртнӗ май ҫак пӗрлешӗве ытларах ҫамрӑка явӑҫтарассине те сӳтсе яврӗҫ. 100 ытла хастар экологи, медицина, спорт енӗпе иртекен акцисене хастар хутшӑнма сӑмах пачӗ. Донор пулса юн парас текенсем те пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.